Cɛl kɔk cin bi lan loc kɔk. Bakɛ lan ji̱ ji̱n Kuoth bɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Gua̱di̱n cä ben walɛ kɛ luaŋ lumin la luaŋ ri̱n iku. Nɔ bɛ lɛn ce̱tkɛ min go̱o̱ri rɛy nɛn ti ti Kuoth bɛ leny buɔ̱mdɛ diaal tin ci cɔl. Rɛy nɛn ti jɛ diɔk, rɛy nɛn jɛ ŋuan, rɛy nɛn jɛ bärɔw, rɛy nɛn kuɔr, rɛy nɛn ti ki̱thni. Ji̱n Kuoth mi ro̱o̱ŋ ti diaal Kuoth bɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Cual ji̱ rɛy thakä nɛmɛ ram mi ci rialikä. Ɛn ɣöö tëë riet mi bɛ bi liŋ kua̱r ram gua̱n cuŋni a bä rɛy Kuoth bɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Cop riet ɛmɛ ɛn ɣöö thilɛ mi bi ben. Ɛ kɛn luɔ jɔk kɛ rietdu. Gua̱di̱n ci lɔc tɛth Kuoth bɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal. In Jesus' name. Kä Philippians 4 verse 6. Jɛ ruac kɔn thi̱n kɛn i̱ diaal ti. Ci kɔn introduce kä the first day ɛn ɣöö the fear ɛ dual. Dual raan cɛ dual kɛ pan kɛ pan cɛ wä. Raan cɛ dual kɛ tɛmɛ kɛ ci wä thuŋ ba kä cɛ ku thuŋ pɛn thi̱n tëk. Raan dual kɛ cäŋ ruɔ̱n kɛ cäŋ ruɔ̱n kucɛ bakɛ bi bakɛ jɛ. Kucɛ thiaŋ bi thiaŋ jɛ. Kucɛ buɔt bi buɔt but kɛ jɛ. Tëëkɛ yiey ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la rɔ̱kiɛn ɛ par kɔɔran. Ba raan nyuɔth ti jiäk ni kɛn nhiam. Ti bi raan jak ɣöö bɛ thil hope. Ti bi raan jak ɣöö bɛ thil ca̱r mi gɔaa. Ti bi raan jak ɣöö bɛ thil gɔɔy mi bɛ nɛn. Yiey tɔ̱ kɛ yiey ti jakä ji̱ kä ba dual ba lath rɛy tɛkädu. Yiey ti ba jak bi dual kɛ future. Ba jak bi dual run dhieec ti nhiam tɔ. Ba jak bi dual run ŋuan ti nhiam tɔ. Ba jak bi dual run bäkɛl ti nhiam tɔ. Ba jak kä bi dual kɛ päth ti nhiam tɔ. Kɛn tekɛ kɛ luaŋ kɔ ba ca̱ru ba ji̱ manipulate kɛn. Tekɛ kɛ ca̱r kɔ kɛn ba ji̱ lam kɛn. Ba ji̱ lam kɛn, ba ji̱ kɛth kɛn kärɔɔdu. Ŋäc kɛn ɛ ca dee luaŋ lam rat dee diɛl. Kɔ ji̱ raan Kuɔth mi ca cɔl, ji̱ raan Kuɔth mi bum bum, ji̱ raan Kuɔth mi ci riet Kuɔth liŋ, ji̱ raan Kuɔth mi cuŋ Kuoth kɛɛl kɛ jɛ. Ba thɛr ram mi ŋäc kɛn ɛ dee ji̱ luäŋ ɛ lam. Yiey ti ŋäc kɛn ɛ mani cɛy-tan thilɛ luäŋ kɛ kui̱du. But ci yiey ti jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ram mi tekɛ luäŋ kɛ kui̱du ɛ jɛn ji̱n. Mi ci kɛn ni jek kɛ ji̱, dee kɛn ni cu jek kɛ ji̱. Kä dee kɛn mi go̱o̱r kɛn ɛ dee kɛn la dee kɛn cu lat kɛ ji̱. Ɛ kui̱c ɛmɔ ba ji̱ luɔc rɔɔdu. Ba ji̱ jakä bi ruac jiäk kɛ kui̱du, ba ji̱ jakä bi rɔɔdu lam kɛ thokdu. Amäni mi ci pen kä lany in go̱o̱r kɛnɛ. Nɛmɛ jakɛ the fear for the future, jakɛ jɛ kɛ bi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Jakɛ ji̱ kɛ bi dual, bi cieŋ rɛy dualä, bi cieŋ rɛy dualä kɛ nhiam, bi cieŋ rɛy dualä kɛ mi bi cam run, bi cieŋ rɛy dualä kɛ mi bi cam thiaŋ, bi cieŋ rɛy dualä kɛ mi bi lath run, bi cieŋ rɛy dualä kɛ duɔ̱ɔ̱m bi jal kɛ ji̱ run, bi te rɛy dualä kɛ mi bi car run kiɛ mi bi lat run. La bi jak kɛ bi thil ŋa̱th bɛ dual ko ɛn guam mi ci dual cɛ jiɛn thi̱n. Guam mi ci dual, guam mi dual cɛ jiɛn thi̱n ŋa̱th bɛ te wanɔ. Ko mi te ŋa̱th wanɔ mɔ nyuɔth jɛ the peace of God. Te mal Kuɔth in leny ti diaal. Mal Kuɔth in leny ti diaal. Okay? Mal Kuɔth in leny ti diaal, the peace of the Lord. Min ca wä lat kä Philippians chapter 4 verse 7, ca wä, and God peace, which is far beyond human understanding. Ala mal Kuɔth mi ca luŋ a liŋ, ciɛ luŋ a liŋ, ciɛ cop kɛ caru, ciɛ ɣɔm kɛ ŋäc kɛ ŋiɛthu. Bɛ tekɛ ji̱ mi wä ŋut teti, mi wä dual, thil diɛɛrä, mi wä jiɛɛrɛ itäkädu, bi mal Kuɔth bɛ te rɛy itäkädu. You will have that peace of God. Bi tekɛ mal Kuɔth ɔmɔ rɛy itäkädu. Mal mɔ puɔ̱nydɛ, bɛ jiɔ run bɛ ba kɛ gɔaa, bɛ jiɔ muɔlä bɛ gɔaa. La ɛn visa mɛ bɛ gɔaa. Ciaŋ mɛ bɛ wä mi gɛɛr rɔɔdɛ. Tëkɛ mɛ bɛ wä mi gɔaa gɔaa. Ti bɛc bɛc ti bɛ wä mi gɛɛr kärɔ. Ciaŋ mɛ bɛ wä mi tëë mal. Ŋa bi bɛ wä mi tëkɛ. Gɔɔy bɛ wä mi rɛɛ ben rɔɔdɛ. Puth bɛ gɔaa mi bɔkɛ. Mi te mal Kuɔth rɛy täkädu. Bi ti diaal ti bi kɛ ruac rɛy täkädu. Kɛ ɣöö your system is not corrupted. Ala system du mi kanɛ corrupt. Kɛ ɣöö system, a jɛ ba kɔn thin tämɛ ɛn ɣöö system du mi kanɛ corrupt. La ti kɛ that peace of God. Kɛ system du mi ca corrupt, la ti kɛ that fear for the future. System du dee corrupt di. Now, system comprise of organs. System kɛ ti go̱o̱l, ti cop rɛw, ti cop diɔ̱k, ti ca mat kɛɛl, lɛt kɛ kɛɛl, ba cɔl system. Ala thokdu, ala your word, mɛ cɛ latdɔ, ba liŋ ɛ ŋiɛthu. Mi ci ŋiɛthu jɛ liŋ, bi your spirit ɛ sense, bi spirit jɛ naŋ. Mi ci spirit jɛ naŋ, bi spirit du bɛ ben a weak. Bi weak spirit bɛ ben tekɛ weak words. Bi weak words Bä tekɛ weak thoughts. Bi weak thoughts bä tekɛ weak spirit. Ala cär ti thil luɔt. Bikɛ wä tekɛ ŋiɛth mi thil luɔt. Bi ŋiɛth mi thil luɔt bä wä tekɛ yiëë mi thil luɔt. Bi yiëë mi thil luɔt bä wä tekɛ riet ti thil luɔt. Bä wä tekɛ riet baŋä. Bi riet baŋä bikɛ wä tekɛ cär baŋä. Bi cär baŋä bikɛ yiëë mi baŋ. Bi kɛn create rɛy tɛkädu. Ala system mi thil luɔt bɛ rɔ guir rɛy tɛkädu. System mi thil luɔt bɛ rɔ guir rɛy tɛkädu. Kɛ tukdu kɛ riet bi ŋiɛthu bɛ kɛ liŋ. Bi lɔcdu bɛ kɛ käp. Ko la kɔn a la ri latdɛ bi ji̱ dɛ liŋ. Bi lɔc ɛ käp. Lɔc is our spirit. Ɛ jɛn la kɔn a cɔl lɔc. Banɛ kulɔ dak lɔc ɛ tɔt. Ɛ kɛnɛ lɔc ɛ ti̱i̱t. Ɛn mi tekɛ luaŋ kɛ bä tin diaal tin lɛ puɔ̱nydu kɛ. Bɛ raar thi̱n nyuɔth jɛ spirit. Ala spirit mɔ mi ca empower kɛ riet thuɔk. Bi ŋiɛth ti car, bi ŋiɛth bɛ car ti thuɔk. Mi ci ŋiɛth ti thuɔk car bi yɛ puɔ̱nydu bɛ lan ti thuɔk. Ba lɛ rin ti bäl ni ŋäcdu. Ba palɛ kɛ riet jɛ dhol wajɛ nɔ. Ti liŋ riet ko kɛ wä jɛn ca empower. Ca powerful. Ca empower. Ca buɔm. Ca jɛ kam nhial. Cɛ ti diaal leny. Cäŋ ci dual ben. Cäŋ ci jiäk ben. Ŋut tin spirit du te nhiam. But mi ci spirit du ca weaken. Ɛ riet dual. Ɛn ɣän bä liw rum. Ɛn ɣän cä kua can. Ciɛ mari ci gur yath. Tëk dee cɛ ku bɛc. Ŋa̱th dee cɛ ku jiɛk. Ti diaal ci ku bɛc. Tëk cɛ ku nuɛn. Wi̱cda cɛ ku nyuɔn. Wi̱cda cɛ ku nyuɔn. Gaat kä ci riaal. Buɔth cɛ kɔ ku jek. Tëkdɛ cɛ ku bɛc. Ram cɛ ku jiɛk. Ɛn cɛ kuac jɛn duɔth ɛn ɛmɛ. Cɛ ku pɛn duel go̱rä. Ca jɛn jiɛk go̱rä dɛn ɛmɛ. Ca jɛn jiɛk lɛ ni kä ti̱ti̱. Ca jɛn jiɛk dhɔaara. Ca jɛn liŋ maar ɛn ɛmɛ. Ca jɛn bath gua̱a̱r ɛn ɛmɛ. Ca jɛn dee dhɔaara piny ɛn ɛmɛ. Mi ci ŋiɛth cɛ tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ liŋ. Bi ŋiɛth bɛ kɛ car. Ɛn ɣöö ca jɛn riɛk dan ɛmɛ. Ca jɛn gɔɔ jiɛk dan ɛmɛ. Ca jɛn bath dan ɛmɛ. Ca jɛn ria̱a̱r ɛn ɛmɛ. Ca jɛn thuɔ̱k dɛn ɛmɛ. Bi spirit bɛ kɛ pick. Bi yiëë bɛ kɛ pick. Bi yiëë bɛ kɛ pick. Mu yiëë wee kɛ pick. Bɛ kɛ ben process. Bɛ kɛ ben process. Bia lat in riɛkdu. Bia lat in ɣän bɛ tekɛ riɛk. Kä bɛ cu tɛ wanɔ. Bia lat in ɣän bɛ tɛnɛ. Kä bɛ cu tɛ wanɔ. Bia lat in ɣän bɛ cuc. Kä bɛ cuɔc cu ben. Bia lat in ɣän bɛ cuc. Bɛ cuɔc cu tɛ wanɔ. Bia lat in ɣän bi ri kä ŋuan. Kä bi ri kɛ wä mi rep kɛn rɔɔkiɛn. Bia lat in ɣän bɛ li̱w. Kä bi liaw wä mi rep kɛn rɔɔdɛ. Ɛn ɛmɛ ci lat ɛ ba lam. Bi rɔɔdu lam kä rɔɔdu. Kɛ ɣöö yiëë ci kɛn ɛ luäŋ kɛ lam. Ca ji̱ dee luäŋ kɛ ciek. Kɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ kam luäŋ kɛnɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö bi dhɔl kɛnɛ ji̱ dhuany. Kä bi buɔ̱m gua̱n tɛɛru kɛ röö tiam. Ɛ thil in bi ji̱ guur, ɛ thil in bi ji̱ guur. Ca ji̱ kam luäŋ kɛnɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö bi dhɔl kɛnɛ ji̱ bi dhuany. Kä bi buɔ̱m gua̱n tɛɛru kɛ röö tiam. Ɛ thil in bi ji̱ guur. Luaŋ mɔ ca jɛ kam ji̱. Luaŋ mɔ ca jɛ kam ji̱. Kɛ ɣöö luaŋ mɔ ca jɛ kam ji̱. Thil luaŋ mi dɔ̱diɛn mi bäl ji̱. Thil luaŋ mi dɔ̱diɛn mi dee ji̱ supersede. Thil luaŋ mi dee wä actor ji̱n. Thil luaŋ mi dee ji̱ bäl. Mi dee ji̱ wä muc kɛ riɛk. But kɛ ɣöö yiëë bɛl kɛ. Ɛ jɛn cɔalɛ kɛ the spirit of deception. Yiëë kaŋ kaŋ. Yiëë mɛɛdä. Yiëë kɛ ɣöö ba wi̱cdu nyuɔn. Ba ji̱ muc nyuɔn wi̱c. Kɛ ɣöö bi ruac jiäk kɛ rɔɔdu. Kɛ ɣöö jɛn ji̱n tet in därä luäŋ. Kɛ ɣöö bi thɔl käp. Kä bi jɛ yuɔt puɔ̱nydu. Ca wee bi jɛ dɔny. Mi ciɛ ku ca rɔ bi jɛ käp kɛ tet. Ɛ bi la puɔ̱nydu. Ba ji̱ confuse. Ɛ yiëë ti. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ luaŋ kɛ kui̱ tɛkädu. Ɛ ji̱ lar ni mɛn. Cɛytan thilɛ jɛ luaŋ kɛ kui̱ tɛkädu. But kuɛ jɛ go̱rä bɛ ji̱ manipulate. Bɛ ji̱ dak kɛ ɣöö bɛ system du bɛ corrupt. Bɛ your system bɛ corrupt. Bi system bi jɛ kua jɛ corrupt. Ca riet ku ca kɛ nyuɔn. La wi̱i̱ lar ɣöö bä mal. La wi̱i̱ bä ni ɣöö bä tek riɛk. La wi̱i̱ lar ɣöö ŋän bä gɔaa. La wi̱i̱ lar ɣöö bä cuc. La wi̱i̱ bä mi gɔaa wi̱i̱du. La wi̱i̱ bä ni mi jiäk. La ciɛ bi ni mɔ bä ben. La ba la car ni bä bath. Ɛn mi ci ben lɔcdu la ja jek wee gua̱dɛ. Kɛ ɣöö your spirit is empowered negatively. Ɛn mi ci lar jiäk kui̱ tɛkädu. Ɛn mi ci ŋa̱c jɛ Kuoth an ala wä ɛn ca ŋa̱c ni nɛn a bɛ tekɛ riɛk. Ɛn ca ŋa̱c ni nɛn nɛ mɛ bɛ wä tɛn. Ɛn ca ŋa̱c ni nɛn nɛ mɛ ci ni bä jek. Ɛn ca ŋa̱c ni nɛn ba ŋɔ wuc. Ɛn ca ŋa̱c ni nɛn ba ŋɔ reject. Kɛ ɣöö your spirit is empowered negatively. Ca jak kɛ ɣöö bɛ thil luäŋ. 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 Ɛ yiëëdu nɔmɔ. Ɛn walɛ ci ba bi lar ɛ yiëëdu kɛ tiɛɛdun ba jakä ti rɛl kärɔ. Ba Ɛ jakä ti rɛl bakɛ purify, bakɛ sanctify, bakɛ cleansed by the power of the Spirit of God. Ɛ ŋa̱l Kuɔth puɔ̱nydɛ tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö mi cɛ lat bɛ tuɔɔk rɛy tëkädu. Ɛn wal lat ji̱ riet ɛmɛ. Ɛn ɣöö the fear for the future. Dual kɛ min te nhiam. La jal lät yiëë Muth kɛ ɣöö ba ji̱ jakä bi dual, ba ji̱ jakä bi dual, ba ji̱ jakä bi dual. Kä jɛn tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ ɣöö yiëë mɔ puɔ̱nydɛ cɛ ji̱ attack. Cɛ ji̱ attack. Bɛ riet ku ti̱ti̱ bɛ kɛ cu luɔc rɔɔdu. Ŋäc jɛ cɛ i̱ dee luŋ ɛ lä riet jiäk. Ŋäc jɛ cɛ i̱ dee mi luŋ ɛ lä riet ti kui̱cä. Cɛ i̱ dee mi lä riet jiäk. But bɛ ji̱ attack kɛ riet ku ti jiäk. Ku ji̱n ti kɛ luaŋ ku di rɔ lät kä mi jiäk. Ku ji̱n kok kɛ di̱i̱t kɛ kui̱ takädu. A ji̱n kok kɛ gua̱a̱ kui̱ kɔcniku. Kä ji̱n kok kɛ jiäk kɛ kui̱ jiäkniku. Di jiäk ku cɔl ɛ bikɛ ben. Kä di gɔɔy ku cɔl ɛ bikɛ ben. Ti kɛ luaŋ ku di rɔ puth. Kä ti kɛ luaŋ ku di rɔ lam. Ɛn wala ran Kuoth the fear for the future. Bɛ ku ca yiëëdu ca weekend. Yiëëdu ca jakä mi kɔc kɔc. Yiëëdu ca pual. Yiëëdu ca thil luaŋ. Yiëëdu ca nyuan. Yiëëdu ca thil power. Kä thil power kä yiëëdu nɔmɔ. Bɛ kä riet ku. Kä riet ku tɔ̱tɔ̱. Ca caru ca ja affect kɛn. Ca caru affect kɛn. Ca ji̱ jakä bi car ni ɣöö ji̱n can. Ba ji̱ jakä bi car ni ɣöö cu ji̱. A ji̱ lar nɛmɛ ran Kuoth. Ram mi can. Kɛnɛ cärä. Ɛ cäŋ ca luäk kɛ $1 million. Derɛ nyɔk loc tëë canä. Ram mi can rɛy cärä. Ɛ cäŋ ca luäk kɛ ti diaal. Cɛ dee mɛ riaŋ, cɛ dee mɛ riaŋ. Ku ji̱ ŋut kɛ mi ti yiëë ɛn ci ca tak ŋut kɛ tɛnɛt. Mi ci yiëë mɔ jiɛn ji̱ gua̱a̱r dee ram mɔ luar. Ɛ ji̱ lar nɛ wä ran Kuoth ri ku diaal ci ɣöö ri thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ri ku diaal tëëk yiëë ti ŋuan ti gua̱ny kɛn tëëk. Yiëë tin walɛ mi wi̱i̱ kɛ wä jakä jiɛn kɛ rɛy tɛ̈kädu. Ɛ wi̱i̱ kɛ jiɛn rɛy tɛ̈kädu. Kuën ɛmɔ bɛ wä gɔɔyä. Kä tëëk ɛmɔ bɛ wä mi gɛɛr rɔɔdɛ. Cieŋ ɛmɔ bɛ wä mi lɛɛr rɔɔdɛ. Kä ŋa̱th ɛmɔ bɛ wä kɛ mi wä nhiam. Ala yiëë tɔ̱ kɛn ca ji̱ dɛrɛ kɛn tuɔ̱ŋ ŋäc kɛn ji̱n ci kɛ lua̱ŋ kɛ rɔɔd. Ci rɔɔdu ŋa̱r ŋa̱r ala ji̱n kɛ rɔɔdu. Li kabaraka do shala baraka do se. Makabaraka do se kele jele baraka da. Yiëë ti pa̱nykiɛn ca rɔ̱kiɛn guir kɛ ɣöö kɛn ba ti du ba jɛ lɔ puɔ̱ny du ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn ti diɛn dee mi luɔ̱ŋ kɛ lɛ puɔ̱ny du ɛ ba ji̱ yar. Te ni kɛn kɛ luɔ̱ŋ kɛ ba ti diɛn lɛ puɔ̱ny du ku bi ti du bɛ ji̱ duec kɛ tetdɛ. In the name of Jesus Christ. Cɛ yiëë ti cɛ kɛ cancel rɛy tɛ̈kädu. Cɛ kɛ cancel rɛy dhɔrun. Kɛ ciöt Jesus Christ. Yiëë ti kɛ ci ŋut kɛ ja̱l rɛy dhɔrdu. Ɛ kɛ ci ŋut kɛ ja̱l rɛy dhɔrun. Yiëë ti ɛ rɔ̱kiɛn ca luc ɛ ba ji̱ ŋut kɛ riɛk kɛ kɛn. Ran Kuɔth ji̱ lar mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ala yiëë Kuɔth. Ti kɛ luaŋ. Ku bɛ ji̱ tim ti ce̱tkɛ ti ti. But ji̱ lar nɛmɛ. Yiëëdu. Yiëëdu. Yiëë te rɛydu. Yiëë cieŋ rɛydu. Tëëkɛ luaŋ. Kɛ ɣöö mi cɛ lar. Kɛ riet. Derɛ tuɔɔk. Derɛ tuɔɔk. But kɛ ɣöö ci Cɛytan ɛ ŋa̱c inɔ. Cɛ go̱ri bɛ ram mi dɔ̱diɛn. Mi mɔ ji̱n. Mi cɛ confuse, mi cɛ yar, mi cɛ riet kɛ nyuɔ̱th, mi dee nyuɔ̱th. Bɛ rɔ lam kɛ rɔɔdɛ, kɛ rɔɔdɛ. Bɛ rɔ lam kɛ rɔɔdɛ. Bɛ rɔ lam kɛ thokdɛ. Bɛ wä ŋä bɛ tekɛ riɛk, kä bɛ tekɛ riɛk. Bɛ wä ŋä bɛ cuc, kä bɛ cuc. Bɛ wä ŋä thilɛ mi guam bɛ rɛy tɛ̈käda. Bɛ wä ŋä ci cɔwdɛ li̱w. Ɛn kɛn ram dɔ̱diɛn ɛmɛ te nyɔk li̱w. Ɛn thilɛ hope for the future. But ji̱ lar nɛmɛ. Ɛn future mɔ dual kɛ jɛ mɔ. Kɛn mi ruɔth thi̱n. Thil ram mi ci mɔ tuk thi̱n kä Yecu Kritho. But Kritho tekɛ luaŋ kɛ bi di̱i̱l tin te nhiam bikɛ lɛp. Cɛ kɛ jɛ kɛ jɛ ni di̱i̱l tɔ̱tɔ̱ kɛ wä kɛ nhiamdiɛn. Thilɛ mi jiäŋ mi dɔ̱diɛn mi cɛ la nhiam. Ɛ jɛn cɛ wä lar kä Jeremiah. Ɛn nɔŋ ɛn ta̱a̱ kɛ plan mi gua kui̱ tɛ̈kädun. Ci ma plan mi jiäŋ mi dee däŋ yɛ. Ɛ ci ma plan mi jiäŋ mi dee yar yɛ. Ɛ ci ma plan mi jiäŋ mi dee niŋ yɛ. Kɛ wä ŋän ɛ ram mi gua mi cär kɛ kui̱ tɛ̈kädun. Thilɛ plan mi jiäŋ ram kɛ mi te nhiam. Thilɛ plan mi jiäŋ mi te nhiam. Ɔ ji̱ cɛ cakɛ path. Ɛ bi dual kɛ nhiam.